Oyez! Oyez! Confinez! Confinez! Éteignez vos télés et montrez-moi vos têtes! Oyez, oyez, vous gentes dames et vous gentilshommes, car voici la sérénissime saga des grandes ruptures en jonglerie, aux déboulinures d'insidieuses inoculations de stupeur, ma foi, très perforantes, et que d'insomnies foireuses, et que d'esquives blindées face à toute cette fureur qui ne s'est pas encore tue. Je vous raconte tout ça alors que je vivais ma grande période sexe, drogue et rock'n'roll. Et je revois encore le capitaine Pat et Monsieur B, le Saint-Bernard, dans l'âme houblonneuse du gros chien. Et j'entends encore ce classique de Monsieur B. « Oul, amène-nous encore 3 grosses molles tablettes. » Mais j'avais oublié toute cette belle tendresse qui voyageait si bien dans leur regard de complice d'un soir. Ce qui m'amène à cette autre savoureuse anecdote. Par devers M. B, alors en visite chez moi, et comme il s'apprêtait à quitter, voilà des pas qu'il remarque traînant sur une petite table basse jouxtant la sortie, un petit exemplaire de Jacques le Fataliste. Je vous fais ici la version classique, très 18e siècle, de son commentaire. « Diantre, mais que voilà un gentilhomme fort avisé. Mais, mon cher ami, vous avez de ces lectures, ma foi, tout ce qu'il y a de plus édifiante. Ce qui se traduit en bon québécois d'aujourd'hui par « Ah ben, tabarnak, il y Diderot !» Et je ne vous le cacherai pas, voilà qu'il ne manque pas de me plonger dans un certain malaise. Un peu comme si c'était une honte de s'intéresser à des vieilleries aussi futiles, issues d'un autre temps. Époque aussi de mes amours nomades, aux opacités remuantes et ponctuées qu'elles étaient parfois, je dis bien parfois, des glorieux festins des sultans de la nuit. J'étais alors heureux comme un gros porc barbotant béatement dans sa flaque de boue préférée, évidemment la plus dégueulasse. Tous nous étions en chasse d'envoûtements carnivores aux arabesques profuses qui claboussaient tous nos dialogues en ruine, tellement infusés d'astres lactescents qu'ils nous propulsaient parfois en envol tragique par-devers nos si sublimes cimetières de piano. Et c'est à l'ombre lisse du miroir des limbes que mes passeurs d'éternité m'amenèrent dans ma nuit chez Maude, et moi, qui sais y faire, je dus veiller très méticuleusement à bien esquiver tous les attraits chimères du palanquin des larmes, imprégné qu'il était de visqueuse débilité basaltique, et qui, comme chacun le sait, gravite toujours quelque part au sud de nulle part, en banlieue de Pluton, là où se terrent tous les voleurs d'étincelles par-devers leur si pompeuse confrérie des ombres inexistantes, le berceau même du premier cercle de la bêtise. Et moi, oui, moi, tel un polichinelle en cavale, je me retrouve tout à fait inopinément gros-jean comme devant et complètement bu par le silence. C'est exactement là qu'un mec lié à la Ligue des justiciers volants me propose l'herbe des fous. Moment charnière dans ma vie, car cela se révéla être l'Eureka Sésame, qui me permet encore aujourd'hui de supporter la vue ô combien pénible de tous ces zombies ventripotents, annonnant et bêtifiant à gogo dans l'insignifiance générale. Il me suffit maintenant de recourir à mon puissant regard oblique pour aller me balader dans quelques prodigieuses îles à la dérive, et là, convoquer illico la grande table des philosophes,
où Parménide lui-même se fait un devoir de pourfendre tous ces vils ravageurs de lune, qui n'ont aucune cure en regard ou glycine fauchée, affichant ainsi un mépris absolu par-devers le concept même d'une transcendance divine, et qui vont, telles de grosses palourdes vociférantes, s'acharner à volcaniser comme des débiles profonds au cœur même d'une valse des espoirs célébrant la colossale jonglerie des mondes, où le pouvoir du futile, fatalement, se ramène toujours à l'inépuisable ossuaire du temps. Alors, bien sûr, malheur à qui danse hors de la ronde, surtout, je dis bien surtout, comme disait l'autre, depuis que le diable est fait aux filles folles. Et je songe aux genoux de Tatiana. Fascinante petite chose, mais attention ici, état d'hypnose potentielle en vue. Alors ne pas oublier la rançon du silence en regard aux imprudents murmures concupiscents du genre « I love you, l'amour, l'amour !» et qui ne manque jamais d'évoquer l'ineffable empreinte du renard à l'oreille cassée. Et je vois le gros is no good, coincé qu'il est dans sa nuit des taupes, tout berlificoté dans l'inextricable échafaudage du pélican noir, ce qui forcément rappelle la si sinistre conspiration des imbéciles, celle qui rassemble un genre de coterie un peu zozo aux effluves des plus cacafouilleux platistes. Alors là, c'est sûr, tout cela fuyait comme la peste. Et c'est en tant que dilettante amphiroapée que je retrouve le chemin de la ville basse, avec dans le lointain la chanson de la plus haute tour. Et mes pas, forcément, qui me conduisent sur les plages de la nuit, jouxtant d'étranges chants de capucines toutes luminescentes. Grande joie dans mon cœur, car c'est toujours là que m'attendent mes petites muses mutines, bien installées, toutes rieuses sur mon parapet aux ironies noires. Et je remarque mon œil de funambule blafard, ma préférée. Je vois qu'elle a eu l'extrême gentillesse de m'apporter mon si précieux fantabuloscope. Celui-là même qui me permet à coup sûr de retrouver le fil caché de la promenade des délices. Il suffit, entre autres choses, de bien calibrer l'angle de mes pas sur celui de la grande ours, sans toutefois oublier de lui présenter une humble offrande en mémoire de toutes mes siestes assassinées, et surtout, pour un instant, me faire jongleur de foudre, et alors prêter grande attention aux parcelles d'écho bleutés, toutes en réverbération de mes vieux délires, porteurs qu'ils sont du grand secret de mes solitudes mauves, et qui, dès lors, vont aller s'émiettant en fines particules d'or dans tous mes gribouillis à huis clos. Alors, les portes blanches de la grande nuit du monde s'ouvrent sur de mémorables ripailles, où l'art de se perdre est toujours à réinventer. Et c'est ainsi que, tel un gros tocard pète-pouf, vieux buveur de rhum, flanqué de mes fidèles complices du brouillard, blindé solide par-devers mes souvenirs floutés, j'irai droit sur l'avenir scélérat. Et comme disait un peut-être Hegel, merde aux rafales de vent hostile. Et en dépit de mes cigales stridentes qui, elles, ne doutent jamais de rien, j'irai à bord de mon fameux faucon Kildare, flamber tout l'éclat des abîmes, et en avant comme avant, sequere deum, et là, me bâtir une chambre d'ombre, toute soyeuse, paisible, et nimbée de silence bleu de mer, propice à la venue d'esprits gracieux et bienveillants, d'où il me sera loisible de vous faire part des dernières nouvelles des mondes perdus de Balbise. Et même si là-haut tout est calme, il n'en demeure pas moins que, fatalement, nous sommes à l'abri de rien, et à travers tout l'oubli que nous serons,
imperceptiblement nous deviendrons l'inaudible chuchotis qui ira s'émiettant dans l'écume des jours, une buée d'échos broyés dans la fureur de cette époque si désespérément sans âme, ce tout petit bruissement d'ailes qui, dans un soupir de givre, ira s'éteindre dans le souffle furtif d'un ange déchu, un flocon de fumée. Voilà. Tinas karapinayo o kolianaya Tiros glorina paira lapina Tonos krina yo kolani Tonos krina soyo Inas ko